Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tanyoe na peusanan dari Kak Rizka Heni. Jadi peusanan gobnyan nyoe, alhamdulillah, gobnyan geupeusan bak tanyoe satu paket untuk intat linto, jadi sekalian ngon ranub. Nyan lagèe nyan. Berarti gobnyan na peusan kueh bak tanyoe lapan boh talam, na halwa, na meuseukat. Berarti dodoi dua boh talam. Na bhôi, na wajik bandong, na sit keukarah, na bogring. Lagèe nyan. Na sit berarti untuk bahan intat linto na geupeusan boh u hias, lagèe nyoe boh u hias jih. Jadi boh u hias jih tanyoe hias bentuk kapal selam. Nyan lagèe. Jadi bagi awak droeneuh nyang peureulèe jeuet langsong neuchat bak Atun Kueh. Nyan lagèe nyan. Ya, motif jih lagèe nyoe. Oke. Na sit teubèh hias. Nyan bentuk jih lagèe nyoe. Nyoe. Keupiah, topi Teungku Umar. Nah. Oke. Nah. Nyoe, jadi nyang peureulèe-peureulèe pisang bak kamoe cit leungkap. Na sit boh u, jadi hana kamoe peuleumah boh u luwa. Ya, nyang khusus jih na sit ranub. Ya, nyoe ranub, geupeusan jih khusus untuk motif jih Pintoe Aceh. Ya, lagèe nyan. Oke. Jadi, nyang spesial jih inoe dari Kak Rizka, gobnyan geurequest untuk kueh wot, gobnyan geupeusan mandum motif jih Pintoe Aceh. Ha, lagèe nyan termasuk ranub Pintoe Aceh. Oke, untuk Kak Rizka, terima kasih banyak selalu pesan kueh di Atun Kueh, dan Atun harap juga untuk kedepannya selalu juga pesan di Atun Kueh, bukan juga hanya untuk Kak Rizka, dan juga untuk tetangga sekitarnya, saudara Kak Rizka juga, pesan di Atun Kueh untuk kedepannya. Oke, terima kasih banyak untuk Kak Rizka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga acaranya lancar. Pokoknya semuanya senang dengan kualitas Atun Kueh. Terima kasih.